Lɔw kɛ yɛn ti Nuɛri diaal, ti Nuɛri mi bum mɛ jɛn mun lal. Diɛ state dee jɛ kä ŋuan gaa lɔw kɛ diaal, lɔw jɛ rɔdun. Gaa tiee biɛl, lɔw jɛ rɔdun. Gaa nyaŋ di nai, lɔw jɛ rɔdun. Gaa nyin di nai, lɔw jɛ rɔdun. Wi̱c gat wi̱c duel, lɔw jɛ rɔdun. Wi̱c wut cɔŋ liɛɛl, lɔw jɛ rɔdun. Ci kuäär wee malɛ mi cuec malɛ, gal lɔw kuäär ya kuɔn jiök malɛ. Lɔw kuäär cier ya kuɔn jiök malɛ, gal lɔw kuäär ya kuɔn jiök malɛ. La bɛ kun gal di nööri wi̱i̱ lɔw nuɔ̱ɔ̱r, la lɔw nuɔ̱ɔ̱r, kun lɔw nuɔ̱ɔ̱r, wi̱i̱ lɔw nuɔ̱ɔ̱r, gal lɔw käp. Lɔw, wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam, kun lɔw, lɔw. Wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam, kun lɔw, lɔw. Malɛ, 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 malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋ dee. Happy Sunday to all of us. Happy Sunday kɛn nɛy diaal kɔn ca cäŋ mɛ ca cop ɛ kɛn. Ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal la Kuäär Division 20 kä social media. Cɛ jäny ɛlɔ̱ŋ ɛ la ɣöö ɣän cɛ tekɛ appointment mɛ cä wä thi̱n ni mɛ wä run kualɛ kuay ben ɛn täämɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ci rol kɛɛliw cɛ ga̱a̱c ɛ ɣöö ŋu mɛ ci Nyandɔw ciɛ pen ben ci nɛy ti ŋuan ɛ cop kɛ telephone. Jiɔk ɛ ŋa̱c kɛn ci ɣɔw ku da̱k. Ŋäni ciaŋ nɛn a tɛmɛ ni kɛ ta̱a̱ tɛŋä mɔ. Ŋäni ciaŋ nɛn a kɛ ta̱a̱ tɛŋä mɔ. Jiɔ ji̱ ram mi ti nyuur ram a guɔ̱ɔ̱r mi ti thi̱n ci wä ti ciɛ go̱l jiɛ wi̱du. A läni bieyni wut du ciɛ kɛ Nyandɔw kɛ ji̱n ca ji̱ da̱a̱ bɛ wuni. Ji̱n ca ji̱ da̱a̱ bɛ wuni ti thuɔ̱ɔ̱k. Ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö mundiɛn anan ci Kuoth kɛ ca̱th thi̱n. A wakä kä information a gör a bä ka̱m kɔn tɛk kɛ ruac mɛ cä jiäk kä nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan. But ŋuɔ̱t dee la ɣöö nɛ kɔn tin kɔn te piny. Tin kula ji̱ waŋ köör nɛy tin kɔn kɔ kɔn la ka̱m kɛ läri kɛn. Ala ji̱ mɔ mɛn a dan thilɛ ram mi cä luäŋ kɛ ji̱ köö ŋän cä buut kä appointment wä run. Ba nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ ti kɛ nɛy ti la ŋa̱th bä rɛy tekädiɛn gua̱a̱r nan a tekɛ thi̱n mi ca duɔl lat ɛ kɛn. Cɛ la ɣɔrɛ. Ca ŋäc cop ɛ riet mi gɔaa jɛn ciaŋ ɛn ɛn tämɛ cä bieyni wut dee diaal cä kɛ la̱th. Riet in ci ŋäc cop ɛ ɣöö jɛn ca wee ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ tuäk in di̱t ɛnan la kap kɛ ni pääm. Kap kɛ ni pääm di thiak thiak wa cɛ ja̱n kä Jubɛ. Cɛ na jiök wiaa la̱th ɛ bo̱r cäär rɛydɛ. Jɛn cikɛ ben ala ɣöö jɛn wa bo̱r cäär baba kap mundɛ. A wa ci gaat bo̱r cäär ca duɔ̱ɔ̱p ca tɔ̱ yɛ kä kɛn. Ɛn tuɔ̱k ɛnan in jäl kɛ wur jäŋä. Min ci nhiamdä moc kɛ dhar gany. Kɛ ɣöö jɛn kuɛ wi̱c gany la, wi̱c gany kuɛ la kuɛn lɛɛr. Mi ca juɔl a ka̱m gur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ Johnson Wulony. An ga̱a̱ny ɛn an ca thalä kä Jubɛ. Ci gaat Bor cäär ca riath ɛ tɔ̱ ca kɛ tɔ̱ kä kɛn ca lar ɛ gɔaa. Ca lar ɛ gɔaa. Ca lar ɛ gɔaa. Ram mi nä nɛy da̱ŋ ŋuan ti kɔn ca lat ɛ kɛn ca lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn ca riath tɔ̱tɔ̱ tin wa kap kɛ mandɔɔŋ ɛ kɛn. Muundiɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ wa jɛn. Ca kä nä kɛn diaal kä jɛn ca pa̱ny riathni ca kä käp. Kä Bor in ca̱r ala Bor lɔkä a wan tämɛ ja tetdɛ gankɛ. Gua̱ndɔɔŋ a wa ja tetdɛ gankɛ. Ruac ɛmɔ ca lar bat kän ji̱ nɛ kɔn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ da̱ŋ kän kɛ ben kɛn duŋdɛ ɣöö kɛn gaat kɔn ci ben. Ciɛ nɛy diaal kɔn ci ben kɛ nɛy ti ŋa̱a̱thä. Ca lar nɔ ɣöö Bor in ca̱r ala mandɔɔŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ mandɔɔŋ kä gua̱ndɔɔŋ mi ci dap kɛ gaat da̱ŋ bädäk. Ti wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ala ŋuɛ̈ni ti pay ga̱rtä kän kuɛɛn. Jɛn a wa ca nyɔk kɛ mi ka̱p kä jɛn täämɛ many kɛn ni jɔk dee ji̱kɛ. Many kɛn ni jɔk dee ji̱kɛ. An buɔ̱t dee aleluya gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɔ. A jɛn a ciaŋ ɛn täämɛ ŋän nyiman wuni kä nyaa wuni. Cä kɛ la mani bieyni wut dä. Kɛ kui̱ kä ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö mun lɔal ɛnan thilɛ mi rɛɛt jɛ. Ŋuɔ̱t is still laarɛ jɛ thilɛ mi rɛɛt mun gua̱a̱r. Mun gua̱a̱r ca lɛp. Ca carɛ ca lɛp ɣööŋ kɛ ɣöö jɛn go̱r kä jɛ gɔaa ɣöö ram mi liak rɔɔdɛ. Ba bä nyuɔ̱th jɛ ɣöö mun ɛmɛ ciɛ mun guur dɔ̱ŋ te ji̱ kɛ tekɛ thi̱n. Ci lɔcdä tɛth kä gaan maar diaal nyiman wuni cɛ bä raarɛ cɛ rɔ mɔcni kɛ bieyni wutdä. Kɛ ŋa̱c jɛ gaan maar ka tëëkä mi luni ɣöö Bor in ca̱r. Min wa kap kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. I̱ jɛn i̱ kapɛ jɛ naŋɛ jɛ woyɛ jɛ muundɛ. Ci Bor lo̱k. Kä ci gaat do̱o̱dɛ wee ram. Ruac ɛmɔ information ma ka̱mɛ kɔn ala wä jɛn ca lat anɛ da̱ŋ ŋuan kä wun te rɔ kuec kɛ kayɛ kɛn. An kuanɛ but aleluya. Kä jɛ riet dee lar ɛmɛ dan gua̱a̱th ɛ dan ɛ rɛw kä wi̱i̱dɛ. I̱ kɛn i̱ ca käp. Cä na jiɔ ca käp ca ni naŋ wi̱n i̱ kɛn ɛn ciɛ mari. Kɛn i̱ kɔn ku wuur kɛn pan ku yɛn mi gɔaa mi ci rɔ lat pan kä Bal Nyääl. Bal Nyääl. Bal Nyääl. Bal Nyääl. Mi gɔaa mi ɛ lät mi yɛ lat pan Bal Nyääl. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ juɔyɛ kɛ thi̱n. Ciɛ mari ja̱a̱ŋ cikɛ mam, cikɛ mam, cikɛ mam. Ca kɛ juɔyɛ rɛy dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr, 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 dhɔr. Okay, ya cä lɛ mention. Mëë ca kɛ juɔyɛ thi̱n mäni te ruac thokdan ɛ naath ɛ näkdiɛn. Nakä kä mäni ɛ män te kɔn ɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛn. Ca kɛ juɔyɛ män ɛ wi̱ni mi te mɛ yath kɛ kɛ män. La kä män ɛ raan mac bɛ jiɔ ma wɔw. Kɛn tɛ̈t kɛn ɛ ja̱a̱ŋ la liŋ nɔ ma wɔw. Ka nakä nä. Cieŋ gaatkiɛn tɛ kɔn dee yɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tɛ ja̱a̱l kɛ kɛ. Ni mɛ ca do̱lɛ ca nɛn ɛ kɛn. Cikɛ puɔ̱t kɛ puɔ̱t in jiääŋ thiɛ nɔɔ. Täm dee ruac thokdan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tɛ ca wɛr kä dɔɔr pan. Palɛ tɛ lo̱l ben jɔwä kɛ wur mi cɔal kɛ gar kɛ to̱l ciɛk. Kɛ ɣöö mi cia liŋ thiaŋ kɛ ɣöö thuɔ̱k gɔaa ni jɛn. Mi cia liŋ thiaŋ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ i̱ laŋ ken cikɛ bä ben rɛydɛ kɛ thiaŋ yiɛth cikɛ ben rɛydɛ gua̱a̱th ɛ ci dhɔl kööt kɔɔriɛn thi̱n. Kɛ ɣöö näk ɛ gua̱a̱th ɛ ca näk ni kɛ pan kɛ ja̱a̱ŋ. Ti kɔn ɛ ci ben rɛy in te mɛ tɛn ɛ ti ɛ la nɛn ɛ la dual kɛ to̱k ni ŋä nyan dɔk pal mɛ ca diɛɛr ɛ ŋä nya ram raan ca diɛɛr. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱ nan ɛ tekɛ kɛ kɛn pua̱nykiɛn. Mi ci kɛ dɛp la gua̱a̱n ɣöö ki̱ni kɛ dɛp. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ ti kɔn ɛ ci ben rɛy ɛ yɛ la̱r ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. A lar yɛn i̱ gɔaa thilɛ ral gaan mi bi jiɛl giɛn ɛ bɛ lul go̱o̱k jɔl gɔɔ wäl gɔɔ bɛ wä nyur guul. Dhɔr jal ga̱a̱ŋni. Thilɛ ral gaan mi bi lul go̱o̱k jɔl gɔɔ. Kɛn diaal giɛl bikɛ lil gi̱i̱w kä rɛy dhɔr gɔaa kä lɔl gɔɔ kɛn diaal giɛl. A thol guɔ̱k ɛ rual guay ɛ mɔl gɔɔ. Wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Johnson Wuluny kɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Ateny. Ɛn gua̱a̱th ɛ danɛ ci dhɔl ku ka̱c kɔɔriɛn mɛ yi Bal Nyääl ku kɛy. Bal Nyääl mɛ yɛ kɛy wec di̱i̱t. Mëë cɛ kɛy ɛn Bal Nyääl. Cukɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cua put ni nikɛ. Cua put ni nikɛ. Ala ɣöö Lɔw cikɛ kɛy ma di̱tkiɛn. Cikɛ kɛy ma ni di̱tkiɛn. Ŋän ba raar kɛ jiɔ yiëë wec ca lar ɣöö dɔaŋ ca luɔc jɔw ji̱kɛ. An ba nyɔk kɛ ma bä luny raar run gua̱th nan ɛ wä nɛ kɔn bä raar. Ŋän cä but kä appointment ɛn walɛ. Ka rɔ lo̱ŋ kɛ wee jiɛn puɔ̱nydɛ. Cä ruac kɛ naath. Kɛ gua̱a̱th ɛnan cä ben, cä internet ni kiɛn jiɛ tekɛ gäk kɛ ka̱n ruac kɛ raan piny. But nɛy di kɔn ca ŋä yɔt kä kɛn dak kacdiɛn. Mi cäŋ ba kac ɛ kɛn, bɛ la kac mi duŋ ti̱i̱t. Jiök yɛ kä ŋa̱a̱thɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn mi wä thorun bä raar kä bä duth kɛ duth mi bi leny ni duth ɛ cäŋ ɛ nak kɛ ja̱a̱ŋ. Bä duth kɛ duth mi di̱i̱t kä kɛl ɛn bi duth kɛ ŋäk kɛ jɛ ɣöö nɛy diaal tin kɔn ti la guɛy kɛ jɛ kɛn ni nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw ca puɔ̱nikɛ. Ba bɛ nyuɔth yɛ gɔaa wä rɔy la lar yɛ wä ji̱ gɔaa di nɛy gɛ kä la lat kɛ nyin kɛn kɛ piny. Bä duth kɛ duth mi di̱i̱t run. Bä duth kɛ duth mi di̱i̱t run. So ruac mɛ jɛn an gɔr wä bä lar yɛ kɛ kui̱ kä tin diaal kɔ̱kiɛn ci rɔɔdɛ lat. Min dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ cup kɛ information. Ɛn ɣöö jɛn pan kɛ thiaŋ. Ci wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Töl cɛ lɔ ben kɛ jɔŋ naath. Kɔ kɛn tëë ca mëë ca kula na kɛn. Mëë ya gat ja̱a̱nikiɛn kɔ mëë a dɔɔr gua̱a̱th ɛ danɛ wä kä thi̱n. Gat kɛ To̱l Ciɛk cukɛ lɔ ben kɛnɛ gaatkiɛn tin kɔn ca rial kä ɣöö bi li̱w. Cukɛ lɔ ben ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ bɛ rɛy. Cu la but i̱ SSPDF ɔ yiëë nɔ thilɛ SSPDF mëë wanɛ mɛ IO biba. Ji̱n mɛ ci community cɔal i̱ Moses, SSPDF cɛ li̱w cɛ dɛt. Tuɔɔk pa̱a̱r. Ya ŋäni yuat kɛ kä naŋ gaari in tämɛ diɛw jɛ ŋäni ci ku pay ben tuɔɔk pa̱a̱r o. Tuɔɔk pa̱a̱r la ti kɔn ci wä ri cieŋ kɛ lia̱a̱y. Ci nyaŋ thar ruɔt thi̱n cikɛ wä mun lual. So lar yɛn di a lär ɣöö mëë thiaŋ mëë ca gaat mëë ci gaat kulɛ wä kɔɔr yɛn dhɔr mi cɔal kɛ Dual Ja̱ny. Ɛ yakɛ juɔ̱ɔ̱r rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Gua̱a̱th ɛ la ja̱ŋ ɛ wä kam mac thi̱n ben jiɛ sorry päl ŋäkä. Kuäy min tɛɛrä ca ŋä pɛl ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ a kuäy min tɛɛrä. Kuäy min na̱a̱n naath päl ŋäkä. Laŋ kɛ gaat bo̱r cärä kɛn kuäy nɛy min näk nɛy naath. Ba jiök ɣɔ̱kɛ ba käp kä ba wi̱c nhiay. Ciɛ jɛn bi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gua̱a̱th ɛmɔ cu wur mi cɔal kɛ Gat kɛ To̱l Ciɛŋ mi la gat dhɔaar peny. Cuɛ lɔ ben kɛ gaat ti la gaat lɔɔkä. Cuɛ bä rɛɛk kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti la kiɛ rɛɛk kɛ liw kä nɛy cua̱th. Gua̱a̱th ɛ tɔɔt dee dan ɛ cɛ te thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ cuɛ lɔ ka̱n ala ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛn yɛn ɛ mɛ wä gat nyaadiɛt wä rɔ lɔ nyɔk go̱r ti nyin ti dee wee yuɔr wi̱i̱dɛ. Mëë nɛn yɛn ɛ cɛ wä ruac i̱ ci nɛy dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken ca käp ɛ kɛn. Laŋken ka̱n ɛ käp ɛ kɛn. Cikɛ ben rɛydɛ kɛ gua̱a̱th mi duŋ tin mëë te gaat ko̱o̱r mëë tekɛ juucä kä kän kɛ niɛn rɛydɛ. Ca kɛ bɛ nyuɔ̱th mi lual mi ri nyär puɔ̱t kɛ luny niɛn jɔw tëë luny jɔw kɔr ja̱a̱ni. Ca muɔ̱ny muɔ̱nykiɛn diaal ɛ kɔn ɛ ya mä ya̱a̱ kɛn ya ku pal män ka nak kɛ na män. Duŋdɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kac ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tekɛ kac mi di̱i̱t. Luɔ̱n ɣöö jɛn kän kɛ niɛn rɛy Laŋken. Kän rɛy ka̱n ɛ cua̱th ɛ kɛn kɛɛliw kɛ wɛy in guɛy kɛ kɛn. Kä ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn guäthdɛ. Luɔ̱n ɣöö nɛ kɔn diaal tin kɔn tin cɔal kɛ nɛ kɔn ji̱ dhɔaar. Hee. Kä mäc te kä gaat diaal ɛ kɔn ɛ ca dhorkiɛn lɔ waŋ ko̱ŋän. Ɛ lar yɛ gɔaa mɛ la ruac yɛ riɛr riɛr cäŋ ɛ danɔ. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱ cik wä thi̱n ɛ lɔw. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱ cik wä thi̱n ɛ lɔw. Ji̱ cieŋ tɛ gua̱a̱ mɛ cik wä thi̱n ɛ nɛ. Ben diɛn la raan ɛ dueecni wi̱c ŋɛth ɛ luaadɛ mac. Cɛ bi kään ɛ tämɛ. Thilɛ Kuoth ɛ kac ɛ jɛ. So ŋän ba raar kɔ jiɔ yiëë ciɛ nan malɛ yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä ci kɛ Kuoth thuŋ wiël giɛk ɛ lɔl gɔ̱ŋ kɛn diaal giaal. Ɛ täämɛ mɛl gɛn tɛl gɛɛt ɛ dal gan kɛn ɛ jal ga̱ŋ ɛ dal gan. Ba go̱l go̱r go̱l gɔ̱ kän kɛ bel gɛr ɛ lɔl gɔɔkä. Ɛ jɛ rual gua̱a̱ny ci tuɔl guɔ̱ɔ̱kä kɛl gɛn ɛ nɔl gɔɔ. Mi dɔ̱ŋ diɛl giɛn ba ca lar gar ɛ ɣöl gɔɔ cɛ kä mɔr guuc kɛ kɔ lɔr gɔɔl kɛn diaal giaal tekɛ pil gi̱ny kɛ ji̱l gi̱c. Cɛ kɛ mɔr guuc kɛ kɔ lɔr gɔɔl kui̱ kɛ mi ci tuɔl guɔɔk rɛy wël gei kä lɔl gɔɔl nuɛl guɔ̱ɔ̱r. Dee ni kiɛn diaal ka tɔ̱ i̱ piny. Ka tɔ̱ i̱ piny rɛy lɔɔkä tämɛ la wee jɛn pua̱nykiɛn wacɛ kɛ käp kɛ kɔ lɔr ɛ buɔ̱t ɛ haleluya. Division 20. Wiaa haleluya, wiaa haleluya. Kɔ lɔr ɛn tämɛ la wee Kuoth wec lɔɔkä cɛ pɛn jiɛt yɛn ɛ la kɔ lɔr ɛ. Kɔ jiɛn tim kɛn ɛn tämɛ yi lɔw rɔ̱diɛn jiɛc duɔ̱ɔ̱r bɛ jiääk. La kɛn a wänä tämɛ dee kɛ nööp dee mänkiɛn jiök la gui̱cni wur wur. Mänkiɛn jiök kɛ kɛ ɣöö la gui̱cni wur wur kɛ ɣöö ŋän cä bi luny jɔw. Kɛn ya rɔ thia̱t ciek kɛ luaŋ. Thilɛ ɣöö ca bakɛ mi lɛl ɛ nööp kɛ kɛ ko̱r diɛ gaatkiɛn ku la jiök kɛ run ɛ ɣöö ŋän mëë li̱w ɛ li̱w ɛ kɛ ca ŋä pëël ɛ wur mi yɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa Johnson Wuluny ɛ ca kɔn pät ni ŋuäkdɛ. La̱rä ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ mi di̱i̱t kɛn diaal cä kɛ mɔl go̱o̱c kɛ jiɛl gi̱i̱c cɛ täämɛ mɛl gɛɛ kukɛ tekɛ tɔl go̱o̱c ɛ pil gi̱i̱c cɛ kɛ mɔl go̱o̱c kɛ jiɛl gi̱i̱c cɛ kɛ cil gi̱i̱c. Thorol go̱o̱ri cɛ kɛ cil gi̱i̱c ɣöö kɛn diaal gɛɛl kä thil ɣɔɔ gɔɔl wäl gääl. Rɛy dhɔl gɔɔl kɛn täämɛ mɛl gɛɛ kä lɔl gɔɔl cɛ kɛ cil gi̱i̱c cɛ kɛ pil gi̱i̱c. Jɛn a lar yɛn ɛmɔ wä ba raar kɛ ɣän malä cuarɛ wee ci ɣɔw cɛ da̱k. Man dɔɔŋ ja wi̱c. Bo̱o̱r in ca̱r. Bo̱o̱r in ca̱r in ci dap kɛ gaat. Jɛn jaarɛ wee ca luɛrɛ wee gaat döödɛ. Kä kɛn diaal in tämɛ te ruac thokdan ɛ gua̱th diaal ɛ kɔn wä kɛ kiet thi̱n. Ca rɔ̱diɛn muec kɛ cam mi cɔal i̱ ɣöö jɛn mi tɛɛk kɛ nɛy da̱a̱n dɔ̱k ti ca jiɛk kɛn bakɛ jiɔk kiet dee wiaa. Salva Kiir Mayardit wä yiɛ. Ba wee Salva Kiir Mayardit wä yiɛ kɛn dɔ̱ŋ diaal ɛ kɔn. I̱ ya kapä kɛ rɛy wec. Kɛ ɣöö gɔw tɛɛk kɛ buɔth. Yɛn ji̱ cieŋ yɛ la̱r nɛmɛ. Kuän nan ya no̱o̱ŋ kɛn luɛŋ ca na luɛŋ. Ɛ kuän mi jiääk. Ciɛ kuän mi gɔaa cɛ yɛ la̱r thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kuän no̱o̱ŋ ɛ jɛ kä Uganda ni dan ala ɣöö mëë tekɛ dup ni bärɔw mëë a kɔn tuɔ̱c ni bärɔw ni liɛpkɛ ni nyin ciɛnikiɛn te kuän rɛydɛ. Kuän mi te rɛydɛ kɛ di̱k gi̱ kɛn ɛ ruth. Tin ka̱m kɛ yiɛɛ kɛn. La̱rä yɛn diaal lärä ɣöö jɛn te luɛŋ. So la̱r kɛ yɛn diaal, la̱rä yɛn diaal lärä ɣöö jɛn tɛkɛ luɛŋ. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn tämɛ mɛ cia nɛn cɛ kɛ moc kɛ ji̱ cɛ kɛ käp kä lɔt ca kui̱ camɛ kɛn a ciɛ ma yiëë riɛw dee di̱t mi̱eth di̱t ja̱a̱n. Ciɛ riɛw dee di̱t ciɛ ma tɛɛt kɛn a ja̱a̱n canɛ kɛ bi luäŋ luäk. Cɛ kɛ mol guɔc kɛ ji̱l gi̱i̱c cɛ kɛ cil gi̱i̱th kɛn diaal giaal. Haleluya alga. Kuɛ wek ɛmɛl gɛn. Cɛ rɔ yɛn lar yɛn ɛmɔ. So dhɔran cɛ but kɛ mal kä cɛ thiaŋ kɛ mal. Ɛ kɔn division 20 kɛɛliw lanɛ latdan lɛt kɔnɛ mi lɛt kɔnɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Cuɔmnɛ rɔ̱dan lɛɛr ce̱tkɛ min cia liŋ. Ɛn ɣöö gaat kɔn kɔn te rɛy duël wal gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Tëëkɛ ti görkɛ. A yian kɔn tëëkɛ ti görkɛ kɛn. Mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n päl ma cam mɔ cä yɛ jiö ci na meth kɛ rɛw. Division 20 biba. Division 20 biba. Larɛ biba gua̱a̱r ti thi̱n. Ŋa̱ni cia nɛn cä kɛ la̱th mani bieyni wut dä. Bieyni ti ri bumɛ diɛ kɛ la̱th kä mi la̱th kɛ kɛ kɛ. Nyuɔth ni rɔɔdä man ja̱a̱ni. Ɣöö kɔn ci pa̱r cɛ ŋuɔɔkä kɔ anymore. Ci nɛy rɔ nyɔk kɛ wiee. Wuni tëë cakɔ tëër kɛ run. Ɛ tɛm bä nɛy diaal wuni tëër. Tin kɔn ci wec cieŋ kɛn diaal kuɛ thokdun wu. Ca capdiɛn jɛ ba kä nyɔn. Kat nya diɛt guɛy jɛ bɛ la kuɛ report kɛn jɛn puɔl naŋ kɛ kɛn. La wär kɛn ciɛ kɛ dɛy deet bikɛ wä dhɔrɔ. Mi ci wä cop thin ba rɔ thurɛ yuɛl bikɛ rɔ nyɔ jiɛn. Tämɛ gar däma däma ri lul. Kuɛ rɛy ni ti̱ti̱ ci kɔn dɛ cɛ ŋuɔk. Ko la tɛ baŋ ni wäni a pɛy. Pɛy mɛndɛ min tɛ thi̱n tɛ piny baŋ. Ɔ cɛ nɛɛku diaal giaal cɛ kɛ mol guɔc kɛ cil gi̱i̱th ɣöö. Cɛ kɛ cil gi̱i̱th rɛy lɔl gɔɔkä. Kɛ wäl gɔɔy cikɛ luɛl guɛŋ kɛ kuäl guɔ̱n ɛ cia kal gam kɛl gɛ wäl gɔɔy ba lɔl gɔɔy wä näl gäk kɛ kɛl gɛn. Lul gul. Bia wiɛl guiɛ ciɛ kɛ böl gɔɔy tal gam. Bia wiɛ cär ni kɛ böl taŋ. Ciɛ kac, I swear to God, bia wiɛ. Ŋa nyiman wuni. Wec dama nan kɔn gaat din a gɛ kä tɛkɛ ya̱a̱ ti nɛn a ruac. Ca ŋa̱a̱ŋ diaal a kɔn failure people. Nɛn a kɛ ruac kɛ lat kɛ celebration a kɛn. Ayo rɛy lɔkä mi nan ba ta̱a̱ ni yɛ ti ja̱a̱ŋ. Kɛn pal kɛ cuɔp kɛ tit ri di nan a pay kɛdɛ mama U-turn. Wec lɔkä mi nan rɛɛdɛ ni nhial. Rɛɛdɛ nhial. An ciɛ buɔ̱m liak kä mi ka̱m kɛ mi pa̱r kɛ mi jiɛk kɛ ni jɛ baŋ mi ci Kuoth la rɛy puɔ̱nydiɛn. Kä lɔ wee thi̱i̱. So ca ŋa̱ŋ diaal kɔn ci failure people. Ala nuɔr weu ti kɔn la kac ka kac kɛn kɛ nuɔr kä rɛydiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kua kumɛ support kɛn kɛ piny bi kulɛ bɛ raar yɔ. Bia puɔ̱ny ni walɛ cäŋ bikɛ te puɔ̱th da̱ŋ wä rɛy lɔɔkä bä. Te ni na näkdiɛn thilɛ mac kälɛ ci nɛy diɛɛr. Te ni na näkdiɛn cäŋ bikɛ tekɛ puɔ̱th da̱ŋ wä rɛy lɔɔkä. Te ni na näkdiɛn. So ti ti kɛn kɔn a luɔy raar pla wä ɣän cä but jɔ̱ɔ̱r kä mi but kɛ ŋä jɔ̱ɔ̱r. Ci ŋuɔ̱n ŋän kä appointment. An jiɛc rɔɔdu puɔr rɔɔdu bi rɔɔdu cunɛ kɛ bieyni ku ji̱n cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri ci mer nyin thuɔ̱k kä kɔn. Nɛy diaal kɔn cɛ rial kä bi li̱w. Tin cɛ gɔ̱r ɛ ɣöö bi li̱w canɛ kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ gaŋ. Li̱w ni wuni köör. Gaat diaal tin kɔn tin ca nä ɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔriɛn tɛkɛ gaat kä jɛn tɛkɛ dɔŋ. Dhɔr ja̱a̱ni tɛkɛ gaat kä jɛn tɛkɛ dɔŋ kä cɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn ca kɔn lat ɛ kɛn. Kɔn kän kɔn mundan täth kɛ ɣöö kɔn ca kɔn lat ɛ jiɛk ɛ kɛn ni mëëdan ɛ ca kumɛ ca jɛ thilɛ nuäär mi te yök. Kän kɔn mundan kän kɔn ɛ täth dhɔriɛn ca täth. A kuɛ tɛm ni kä dup pat yɛn nan tɛkɛ amarni. Jɛn tɛkɛ nuur. Duel kɔn ca cuath kɛn kɛ duel juaacni. An tämɛ ti ruac thokdan män gan Bor cäär bi kɛn diaal lät ti tɔt in dhor diaal kɔn cikɛ bi tɔt ba. Bi na lät thi̱n tɔt bi na pik thi̱n bä. Ba lat tuɔn yɛn tämɛ ruac thokdan ko̱ŋ guath diaal kɔn ca cuath ba bi wuni kɛ gaŋ tämɛ. Kä bikɛ wee kɛ mi lät kɛ. Ba lueekiɛn ba kä lät tämɛ kä jɛn ba ɣɔɔkiɛn ba kä pi̱i̱ tɔt. Lakin kɛn pua̱nykiɛn bi ri̱wdiɛn wä cam ni rɛc. Cɛ gɔaa wä ca tuɔk kɛ kɔn mëëdan kun ɛ preach ni mal kä social media. La nɛy gaat ɛ jiök wä mɔ Kuoth yɛ wä lep duɔ̱ɔ̱p cuarɛ jɛ ɣɔn wä bia gaat ji̱n bɛ Sudan na. Ɛn tämɛ mi ca ku cɛ bɛ kɛn ala ka ki̱n ɛ ki̱n ɛnan ni Gäräŋ Atɛny. A kuɔth thar gaalɛ. Kɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ ciek kɛ böl gööt tal gaŋ. I swear guiɛ to God. Kɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ kɛn bor guul. A wäl guɔ̱n kä jul gup kɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ. Bul guul diaal gɛɛl kɔl gɔn ku jal gal kɛn na kɛ ma kal gal kɔl guɔl. Kɛn diaal gɛɛl bi mäl kiɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ. So thank you so much gan mari. Kɔn Division 20 ba raar kɛ kui̱dun. Kɔ jiɔ yɛ ɣöö ɣän thi̱n cä mi thiec jɛ cärä kɛ tuk. A ŋa̱cni ɣöö ci na thuɔɔ. Jiɔ ni yɛ malɛ an happy Sunday. Ka thi̱n ɛnɛ kɔn gaa di̱n a igɛ kä ka thi̱n. Lɔw Nuɔr biba. Thank you so much. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar tämɛ peace kä yɛn diaal, yɛn diaal puɔthɛ. Ku malä te kɛɛl kä yɛn. An dɔalɛ tɔ gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɔ. Bye.